Naa zuŋɔ daba ayi pɔŋ maa, di mali ba suhupiɛlli pam. Din tiɛha, Ɛɛ, din tiɛha yɛli ni mali suhupiɛlli maa, pa yɛla yi lahi tam. Ɛɛ, naa daa bi tɔha ti yɛltɔɣa. To a mi ŋun lee tɔha ka di bi niŋ maa n-chɛ o fo bee din lee chɛ o fo? Pa dakolo din garila kɔr ayi la ti ni deei ŋun chɛ a zuɣu ka a ti ku ti. Ai, ka ti ni wuhigi hal ti wumya yooi bahila yaɣ o maa ŋɔ, ti mi yi bili bi nya o. Ka nir tooi kɔri puu ka ka pu zuri? Di ku tooi niŋ. Ehe, di tooi ka ti nya zuu ni nyɛ shɛm. Zom n-nyɛ o bee kɔŋ, amaa ti bi bɔhi. Ehe, bɛ ti mi ku tooi bɔhi naa gba, luɣuluɣu mi bi balli, din ti yi polo. Zori. Yɛmɔ ka ale yi. Bɔhimi yɛmɔ bi yɛra. Ɛ, nyɛ ŋule ka na. Ka bɛ daŋ bɔra ka a bi yɛra. Eh? Nyini, yɛmɔ ka ale yi. Ma yuuni zingindi bi zani tam o gunya bini ka chɛ ni tuhi so. Nyini, ka o yɛtɔɣa yɛra bɛ, eh, zɔri, mira, a bi mi duli lan tooni ka a zaya maa. Na bɛ wa zani ka a shiya maa, a bi mi lala. Ka a ni daŋ kam maa ti duli duli tam luɣ shɛli polo, a zaashee ka a zaya maa. Nyin ŋule ŋɔ, bia noli yaɣi chi ku bia zɔri, pa yɛtɔɣa yɛla ka a yɛri maa. Ka siɣili dɔɣi bɛ chandi bia. Yaba hey, zɔri bɔri ni ba zaka baŋ ya. Binshɛɣu din kuli be kuli ŋum zuri, di beni ka kuli kpali ni bɛ fara nya din nyɛ shɛm bɛ. Bɔli ka yi ka chɛ. Na. Oi. Mira. Tin bɔri ni zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ ti yi yɔɣu kpamba. Ki zaŋ sɔŋ ba. Ni Dagbaŋ bi bɔri kpɛm dali. Yi pa nti bo nisi ni bɔbiri nya. Sala paɣasara bia. Gungɔna paɣasara bia. Baɣili paɣasara bia. Binkurugu paɣasara bia. Ka ʒe yaa pumpoosa paɣasara bia. Ni dabiriga yɛn yi voli ni ka saɣa kana dari kɔbiga. Wai! Ni mɔpilli niŋ shiri ka ŋun yɛn tabili. Ma. Ʒiya. A ni ti ma suhupiɛl shɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ ka o ku saɣi n naan ʒiya ka n ʒiya n yɛda be a zuɣu. Chɛ a suhu doya. Zabili saa zabili wolibu paɣisara Yimza. Oi, Yimza, paɣa goli sarigu. A paɣa goli sarigu. Dagwamiya. Wala. Di ŋmanila alikauli n-nyɛ li. Ni saha shɛli kam a yɛn niŋ binshɛɣu di tu ni n mi di yɛla. A yɛn kpuɣi napɔŋ n-yi kpe chaŋ shɛli polo, di tu ni n mi ka mi daliri shɛli zuɣu din tahiri a nimaani. Amaa chandi shɛli a ni chaŋ kana ŋɔ maa, di ŋmanila a sɔɣi ma yɛla zaŋ kpa di polo. Yunzaa, o bi sɔɣi a yɛla. O ni chaŋ chandi shɛli ka bɛ yɛli maa, di ku tooi piigi a ni o sunsuuni yurilim dahin shɛli kam. O ni kuli bahi nyɛ doo maa, pa yɛla zaa ka o yɛn yɛli. Maaya, Eh? Hmm. Dinzuɣu chɛ ka n suhu ʒiya. Naawuni. Yooyili Giŋgambo Naa, Foli waɣili yoli tɛm naa, n kamina ni n ti yɛli ka a baŋ ni tiŋkpaŋ yili din lu tiŋa ka a bɔri li ka bi wum n damli maa, pa dabiɛm ka n zɔra. A deem o ni yili bɔbu ni n nuu ka di ni. Di zuɣu ka n kana ni n ti yɛl a. A deem o ni yili kparigu kpuɣibu dali ka a kul deem o ni yili ti ʒini m-paai tiŋa. Nyin chɛri ka paai a nina lihiri ma. Ka n zaŋ a ba yili kparigu na ti yɛl a. Di lahibali ka n kana ni ti ti a. Wua, Gundona Afa Chɛɣu, Kpatuya dɔndaliya, Dagbamba n-yɛliya ni sa so ŋun ku nyaaŋa. Ŋuni m-buri ninchɔɣima, amaa pa ni ninkpɛma ka tinim ŋɔ. Yɛn chemi ka a baŋ, m ma m-pun malila n shili ka saa ŋɔ maa naan ku. Dinzuɣu m pala salibigirili ni buri so ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-bala. Fali waɣila yoli tɛm naa m-paɣiya. Saɣim lana, su zaa lana, ŋun kuri shɛba ka chɛ n-tari shɛba, ŋun deei bini so bini zaŋ ti so ka so ku tooi bɔhi, su zaa lana, ŋmɛm maŋ ka kumda ni a be wa dunia balli la. M ba Duŋ alaafee. Naa alaafee. Naa. M ba Duŋ. Naa. N deei lahibali ni salo maa laɣim ya chimsi. Ka n kpɛrina ni n ti mali shili yi ka kpɛna ka a ba ti ʒii maa ʒi shɛli a ʒiya ŋɔ maa ni wula alaafee. Naa, saɣim lana, saa zuɣu ni tiŋ lana, tihi ni mɔri lana, ŋun ka a zoora shee kpiɔŋlan ko, a yɛtɔɣa maa niŋla pali, ka lahi niŋ yɛlimaŋli. To amaa naa, Dagbaŋ bi yɛn ni nir ku su bini ka niŋ nambɔɣiri zuɣu ni din ŋmani din teera. To, kpamba maa laɣimbu bɛ ya ŋɔ paabu na, bɛ yino kam yili kpɛrili yi m-paai ti sampaa ŋɔ na, di bi sɔɣim mi na zaa. Dunia lana, naa, ni zuŋɔ dabisili ŋɔ, saamba maa shiri laɣim ya, naa, sampaa maa palimi n-guhiri nyin Naa Gbewaa dunia lana, naa yina, naa yɛn tumla a banim tuma, naa, ni n-tum a yaannim tuma, saɣim lana. Ni naan yi tum bɛ ni daa tum shɛli ka zali ka a yɛn tuɣi saɣim la. To amaa naa, yuŋ zaa man yuŋ bini kummi ka a biɛɣu ŋɔ ni ti zuɣu dabisili maa. Naa yɛn tum kali tuma tuuni kam din tam kalinli zuɣu ni lab tam m-maan tam, amaa ni n yɛli ni ti mira bia mɔni naa leebu zuɣu dabisili. Ni din beni, ti ni tooi zani lɔɣibuya naa Ayab lɔɣibuli lan leebu nyɛla pali n-ti a zuŋɔ ni ti leeli nɔ amaa ni ti miri ka ti ti zaŋ ti nuu n-zaŋ ŋme ko shɛli din zɔra yi yiɣi din tam ti di zuɣu naa ni bia mɔni naa leebu zuŋɔ ti bi viɛli chɛ ti tabisili maa din beni m-bala. M ba doo. Naa. Ka n kpahim maa wula ka ti yɛn? Wa. Ɛɛ. Laabirata. Man ni nya ka ti yɛn niŋ shɛm zaha di yɛn yila nyin kɔbili ni, don nyin su dunia. N su ti zaha ka ti be di puuni. To di zuɣu nyin ni gbaai shɛm naa, n gba zala di nyaaŋa ni bɔri shɛli m-bala. To amaa ni ka ti lee miri zuŋɔ bia ŋun na leemi. To amaa a ni kul yɛli shɛm din ka noli saɣim la. Yes! Sọ̀rọ̀ láti wo kọ̀ọ̀kan lọ. ŋɔ tuun shɛli kani. N bi tɛhi ni tuun shɛli beni ni tooi nyaŋ ma tumbu yini. Di ka tuma. Yi ŋɔ tuma kani. So maybe a ni tooi try shɛli polo gba m-bala. Amaa yi ŋɔ maa di ka tuma. Yeah. Dimsolo a yi mi ŋɔ. Nyama. Ni wula. O kamina ni o bɔrila tuma, kaman yɛl o ni tuma ka yi ŋɔ. A bi wum Dagbamba ni yɛn zuɣu n-kpari bipuɣinsi la? Kamina. Ayuri. Tim tooni. Bɛbo. Di niŋya lahiʒibisi pam ni laɣim shɛli ni laɣim ya ŋɔ. O bɛ laɣimbu ŋɔ ti tiri o yi laɣim. N mi ni yi malila yi tɛhim ni shɛm. Ka ti pa di zuɣu ka n laɣim ya maa. M mi mila daliri shɛli din chaɣ laɣim ya maa. Di bi ti ʒini ŋɔ. Yi nyɛ bia ŋɔ baŋda ka nyɛ bee naa ba kpɛm yoona. Yi bi mi binshɛɣu din yɛn niŋ. Yi mi lan leei hal kpamba maa yi bi nya ba. Ka di zuɣu ka yɛn chaŋ yi baŋ daliri shɛli din chaŋ m-boli ya. N yɛn suhila Naa Bakpɛm Yoona ka yɛl o ni nam ŋuna Naawuni m-piiri na ka mi tira. To zuŋɔ dabisili ŋɔ mi na yuli tooni ha na bi nyɛri dabisi shɛli din wuhi ni leemi bee mɔni. Di zuɣu bɛ yɛlila bia ŋɔ baŋla ni o labi kuli ti na yuli bia ŋɔ yuli. Ni Naawuni yi ti wuhi dabisili maa, ni ni boli o na ti zaŋ M biɛri m-bala. Bia ŋɔ baŋla To na kuli ti ʒi bia ŋɔ gbana zuɣu yaa. Dɔɣi maa o taala bia ŋɔ ni. Naa na lihi bini so ŋun sɔŋ o ni dama yi neei ka o gahim ka di bɔla. Ni o gba kpɛm yooi naa bɛ ni nam ŋuna ni wurim pia ka o bi tira bee pa la to naa di nyɛ suli ni di ni chaŋ biri biri nyaaro ba la ni pa la bɛ a ku mi sa aji ni so bee mo ye to naa a ga mi ya ni ya chɛm ba to naa di nyɛ suli ni so ŋun bo nam bee pa la bɛ so ŋun gbubi salo ti bee yɛm biri ba. Popu karinli bala zamba kurili ah di pa ni zamba ni pukparim ka o dini lee do yuli gbunni n taɣiri mani ŋɔ manfa waɣili naa deemɔni yili dibu di pa ni zamba ni pukparim to chɛla man yaannima Ba ni niŋ li ka zalima, di kuli nyɛla Dagbaŋ zaa yila nyaaŋa n-chaŋ ti do Beemɔn yili, ka di nyɛla bɛ guma la soli ni n di kpe. Man ŋɔ vurugu n-ka Dagbaŋ, ka yɛn kpe Beemɔn yili ka ku tooi. Kpali waɣili yoli tɛm naa. Kparima ni malifa ka a kuna yiŋa n-ti bɛ ŋmɛri maa. Gɔha wula ka n daa yɛla? Eh? Patangal mi ka n daa kpuɣi n bola ka a yɛn yɛli ni so lɔŋ ka n daa wumdi maa. N daa kpuɣila napɔŋ n kana nyɛ ŋun bɔŋɔ sani. N kana ti yɛla, Ya bia ŋɔ n-yili n nuu ka di puuni, ka a zaŋ lahibali din ti ma. Daambia naa, n kamina ni n ti yɛl a ka a baŋ zuŋɔ dabisili ŋɔ n yɛn ti a la dabisa. Dabisa ka n yɛn ti a ni a tum a yaannim ni daa tumdi tuun shɛŋa. N tum a banim ni daa tumdi tuun shɛŋa. Deemɔni yili, a daa yɛli ma ni n chɛ ka n suhu doya. Zuŋɔ boli paya ka boli laana. A maŋmaŋ mi ni ku m maŋ kuri shɛli n-kpaŋ m maŋ kpaŋdi shɛli a tooni chandi zuɣu. Ka yɛla, Yaa a kpaŋ maa maŋ ka bia mɔŋ yili kparigi kpe a nyiŋgoli ni. Din kpali a tooni chandi maa ŋuna n-deei ya. Ka bɔ n-lee tahi li ka n ni mi shɛm ti yɛn yiɣisi? Daambia naa. Fali waɣinli naa, yolitɛm naa, bihi maa zuɣu ni viɛnyɛliŋga. Bihi maa zuɣu ni viɛnyɛliŋga ka yiɣisi zani m-piri a banim namnamda, ka piri a yaannim namnamda, ka n ni bɔri shɛm maa niŋ. Dama n ku m maŋ pam n-ti a. Ni a chɛ ka n nya nyee vuhi Dagbaŋ yaaŋa zuɣu. Ni a chɛ ka n nya nyee n-vuhi Dagbaŋ yaaŋa zuɣu. Ka zuŋɔ bɔ n-lee tahi li? Bɔ n-lee tahi li? Pa luɣ yini ka n yɛn a zani bili kpiŋkpaŋ yiɣi, ka dahin yin yɛlli ka daba ata yɛlli. Nyin maŋmaŋ a ni nya n wahala ni n fitina a tooni chandi ni m min a zaa tooni chandi zuɣu. Oho! Zuŋɔ ka a be a dindɔmbili ni tahiri gamda. Woi! Pa dindɔmbili ni tahibu n-nyɛ li. Duhi maa zuɣu lihi saa zuɣu ka lihi tiŋa. N yɛn ti a la dabisa. Dabisi shɛŋa mi ni yɛn ti a maa, ka nyin daa yi bi kuli n-dabi lim. N kuli be mɔŋyili. Tulim shɛli din pili n dan yaa naa zuɣu maa ni labisili na ti pila, ka mi bɔri ni a baŋ ni binshɛɣu din paai juɣu ka o zuɣu ʒee dii paai noo binshɛ o mi. A daa yaagi a nina pihita yɛli ma ni saa ŋun ku nyaaŋa o burila ninchɔɣu maa. Ka daa zuŋɔ a kalila a maŋ pahi ninchɔɣima maa ni. Hello. Naa, tiri na gbubi ti daalizama maa ka m paɣa so lɔɣu libigi ma. Di zuɣu n-chɛ ka m bi yura ka kaati kɔɔli ma. Di zuɣu n suhuri chɛbu pam a sani. Ni sa paɣa maa, Sista yuun zaasa na nyɛmi la naŋgbankpɛŋ biɛla. To amaa m paɣa so lɔɣisa yina ti taɣi deei ma ni o nuhi ayi. Tɔ! Kpaŋmaŋmaŋa ka chɛ ka a nina pa chimsi zuɣu. O chandi ni o dibu ni o binshɛɣukam puuni zaŋ a zaŋ a niŋ li. Yɛlli kam din paai o, nyin di niŋ sinchili ni n yɛli. O yi yɛn gbihi saha shɛli, chɛ ka man ŋun ʒiya ŋɔ wuhi. To hal yɛlli yi muɣis o ka di ti saɣi ni n yiɣisi kana, ti yaannim ŋɔ mini gbana ŋɔ gaafara nyɛla ŋun yɛn yiɣisi kana. Naa, amaŋmaŋa. A nir mini o yuri shee, a lan timsimi. Chimsi nyɛla nimbila, di zuɣu ku tooi zaŋ o jɛm. O labi kpe ka di ti chɛ ka bɛ baŋ a ni nyɛ so. Paɣiya. A ka bɔ ma shɛli ba. M bɔba, a boondila ŋolo ŋɔ bɔhili. Taali nyɛli ni m baŋ a ba ni nyɛ so. Di tu ni m baŋ a ba ni nyɛ so. To dama paɣa niŋdila amiliya n-kuli ni o yi daa yɛli ni o ti jɛm o ba ka jɛm o ma. N nya a ma, ŋuni n-nyɛ a ba? Daadam kam malila wula ayi. M mi a wul yini, zaɣ yini a yaɣiri ba. M bi nya dunia yili din tu ni tooi ti o paɣa binshɛɣu ka a bi ti ma li. Yɔrim ka m bɔra, a nyɛla ninvuɣ so ŋun zaŋ yɔrim tim ka ti ma trust ka ti ma binshɛɣu bɛ ni booni shɛli suhupiɛlli. Ka yi kpuɣi n zuɣu nti yuli n nudirigu polo n-kani yuuni turi so paɣila nini, ka a nyɛ do so ŋun yi o ko ka chɛ dabba zaa, ka bɛ zo ka a ku wum a ba ni nyɛ so. Di tu ni m baŋ a ba ni nyɛ so. Dama bala ka o nyɛvili ni. O kpiya. Kara sɔri ma mi n-chani ti kaari a gbaŋ ni ka m bi mi di zuɣu. Ka ku tooi zaŋ ma chaŋ hal daɣ yini ka n ti nya yi damba gballi bee ka n ti kaari. A ka ba pira. Bɛ a ka ba kpɛma. A ba daŋ zaa naani. Ya ka ba pira. Yum zaa. A nya m bɔhim ni du shɛli. Lala yɛtɔɣa maa ni timsi pam gari a naŋgbani. Din ka Dagbamb yɛli ni bia noli yaɣi chi kubi maa, ka di ku bi ka nyin dibu. A ni bi mi biɛrim shɛli din mali ma ni a ni bɔhiri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a naan ku yɛli li. A ni mi lala ninvuɣ fi ŋɔ ni tum ma tuun shɛli, a naan ku yɛli li. A ni mi ni bɛ ni ʒi zaa chichi ŋɔ maa Dagbaŋ zaa, so n-kani ni tooi bɔhi lala yɛtɔɣa ŋɔ maa shee nyin ŋun ʒiya ni a naan ku bɔhi li. Mi bi gbibi a taali, a ʒimi hal Naawuni maŋmaŋ ni gbaari taali maa, bi gbaari ŋun ʒi taali. A ni mi ni shee je daan duuri wa, bɛ yi kpiɔŋ takahi diri fu, daɣu diri fu. Naa yi chaŋ tiŋa ni ka bɛ ti zaŋ gɔriti nya bɛ yinsi, a gba siɣirila gɔhi ni wari waa. A yi kpɛna yili ni ka bi nya binshɛɣu daalaama, di bɔri ni a vihi ti voli kpɛmaŋ yili maa ni. Taali bɔ ka n tuma? Bɔ ka n niŋ a? Ka niŋbu ka a ni a ni kpɛna yili ŋɔ a yɛn zaŋ ma ʒili palli n-suhi ninvuɣ yoli, ninvuɣ shini, ninvuɣ taɣiri daadam. Hal ti ni maŋ o bela di puuni. Ŋuni n-gari niriba? Ŋuni n-fari niriba? Ŋuni kaman n bi mi ni yɛn buɣis a o ninvuɣ yoli ni kana ti paai shɛm, ka n yihi n nuhi ni n naba, ka bi bɔri ni n gɔri na ti chɛri o, ka bi bɔri ni so ʒi hal man daŋ zaa so na ʒini ʒini n sani ka teegi o yɛla, dama bɛ mi binshɛɣu o ni zaŋ niŋ ma n-tabili daŋ maa. Hello. N dana, niŋ ma yɛda ka n saɣisi paɣa maa. O yɛli yɛtɔɣ biɛri shɛŋa n suhu ni ku tooi deei. Chɛl o ka o niŋ o dini, ka chɛ Naawuni dini. N je ni n yihi shɛm n zaa mali. Naa Jɛhɔa ŋun dii bi kpaŋ o maŋa n-leei deemɔn yili, o tɔɣisi ni yi polo. O tɔɣisi bee yi polo. Tɔzu, Bagushi, ka o zaŋ a paai. Man yɛla di muna sabi di alizama kan yi yɛn ni yiɣisina. Ka yɛn bi kuli ma jɛm. N paamina yaa sheela n ba puli maa ka dolisi na niŋdi niŋ buɣa n kpɛna ka maata yɛli ni amii zaɣ yini naan gili i gilila guli yaɣa ka n ʒi n guhiya je ka yɛn dolisi na ti deei n ti nya n dolisi na ti deei n ti paai yɛltɔɣa shɛli ni paai ŋɔ Daliri shɛli din chɛ ka n yɛli ni o tɔɣisi kuyi bɛ zaa mi ni ti daa deei paɣ napɔŋ chaŋ Jɛwaya. Ti ni daa paai yɛlimaŋli yɛra. Naa ba kpɛm fɔwaɣili naa ni daa ʒi soli shɛli ka ti kpe Naa Jɛwaya. Dindali maa ka o daa leei Lɔɣu buya naa. Lɔɣu buya naa. Ti daa je yiŋɔ ka wum li. Ka wum li. To o ni leei o naai ka daa zaŋ gbiriŋ n-zaŋ ti To, ka ti deei ti daa mali shili guli domi ti ni daa mali shili chaŋ maa, shɛli chaŋ maa, ni ti deei ti deei li guli n-kpuɣi ti kparigu guli. Ti ʒimi ka tumo ti kana ni Naa Gbewaa niriba ŋɔ bɔri Naa Ba Kpɛŋ ni o bɔri ni o muni o chɛ ashirisha. To, a mi mi ka Naawuni ni tiɣi ba yaɣi ka o yɛli ma ni o kpe shɛkam o kpe. Di paliya. To, ti ni daa kpe ti daa pala Naa Yaɣi tɔbu ni kambɔŋ la ka ka bihi ŋɔ yili gbaŋ ka o doya. To, ti ni ʒini ka Naa Gbewaa n-ti yɛli ni o yɛn suhila Naa Bakpɛm Fawɔhi na ka zaŋ o nuu pa bihi ŋɔ zuɣu. To, o ni daa yɛli lala, di daa muɣisila ti zaa ka ti zaa ni fu. To amaa man kpahimbu puni ni lihibu ni daa yuli Naa Gbewaa ni biɛli n-daa nyɛla yɛltɔɣa shɛli. Domi din chɛ ka n yɛli lala maa bi yi shɛli, Naa Gbewaa nyɛla ninsala ka di gba nyɛ ninsala. Lala n-nyɛli. Lala n-nyɛli. Ni bia kam mi ni o zuɣu dali. Ni chika. Di biɛɣu maa yi neei, naa maa nyɛla ŋun yɛn bia maa o ba. Lala n-nyɛli. To di zuɣu ka n yɛli ni o tɔɣisi kuji polo maa. To di zuɣu ti di findi ni a kpibu. To din chɛ ka dabiɛm mali ti ka ti zuri nyaŋ ŋɔ maa, a nya minista so ŋun su ti Dagbaŋ nama ŋɔ bee ti nama yɛtɔɣa? Mr. Sabo. Mr. Sabo. Sabo. To, ti zaasa ʒila kpɛŋ ŋɔ ka n dan yaa ni a bol o. Ka o zaɣisi, dama o yaa ni o ni chaŋ, o mi na bi tooi chaŋ. Ti o ni chaŋ ka bi chani ŋɔ maa, ma o zaɣisim maa. M mi ni lan wum shɛm ka o bol o ka o bi chaŋ, ka ŋumaŋuma yirina di ni nyɛla, Ma ti zaasa mi ni a yɛlana. O yi kpɛrila n-gahindili m-bala. Ti ni o min o daa ʒiniya, ka o yɛli kam ka o yɛn yina sɔŋ o, ka o paai bee mɔni yili, o ni yina sɔŋ o. To ka n zoya zaniya, pololi lee yi wula lɔna waani? Ŋun mi sa saabo, ŋun ŋuni ka zuɣulana n-yɛrila tolana, yaa n naa, ka o bol o ka zaɣisi, ka o zaɣisira, ka yɛtɔɣ shɛli ti ni yɛri maa bala. N gba gu shee. Yɛtɔɣ shɛli din yɛri ŋɔ maa ba zani. Mi Naa Ba Kpɛŋfo Waɣili Naa daa boli Mr. Tuuli ka o yi kpɛri nti yoli ni yom ka o zaŋ chaŋ ŋun ŋuni ka Naa Gbewaa boli o. Di mini o ni ku muŋ o nam ŋɔ zaa yoli. M ba Gushɛ-Naa, jɛlli A nya o daa boli o ti yuli o ni yom ni ka pala ka ti wumdi Dagbaŋ ka ku tooi kpi. To, Mister Sabo ni daa zaŋ lahabali shɛli zaŋ ti Jɔnfa Waali Naa, o daa yɛli ni ni di polo tarila gbuni ni bɛ ni yoli niŋ piibupiibu naa maa, o bɔrimi ni n daba ayi ka o mini tiŋgbani zuɣulan paa gba kana ti ŋmɛri bɛ puɣu ni a be wayi ni, ni dini su o ni daa bi kali nam tuuli m-beni m-bala. Pali n-nyɛli, a shiri gbubi di yɛlimaŋli. Ti nyɛli di ni nyɛ shɛm maa zaɣ yini. Nyaba. A yɛla niŋ ma lahaʒibu pam, ka lahi niŋ ma muɣisigu lala. Bee mɔni yili ni lu tiŋa, ka sokam mi ka baŋ ni mani ka di paai, ka Dagbaŋ zaa ka bɛ kana nti zani n nyaaŋa ni di chaŋ ti deei guliba ka kpuɣi kparigu maa. Ka di biɛɣu ti neei, ka n dan yaa naa ka o zaŋ li zaŋ ti so, ka di kul ka daliri shɛli ti bi ne n-doya ni o ni zaŋ li ti so maa, ka di niŋ sokam muɣisigu, ka sokam zɔri n-kuŋa ka fabilira. Sokam mi mi ni n zuui nya a. Mani ŋɔ di kul chihira ka n nimbili ti kul pala yim gba. Ka a di nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn yiɣisi zani n-zo n-gili wulimpuhili ni wulinluhili zaa m-baŋ a ni yɛn niŋ shɛm ka nam ŋɔ kpe n nuu ni ka shɛli a zuɣu. Dɔn man ni niŋdi ŋɔ maa, man yuli boonila nabia. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, man yuli boonila nabia, hal n yi bi paai luɣ shɛli polo ni lihiri maa. Tɔ amaa nyini ŋɔ zuɣu ka n niŋdi maa. Naa gba zaa yuli ti boli nabia. Ka bo n-tahi li? Ka di ti lahi nyɛla mani n-timdi boona. Wula? Naawuni deei suhigu m-ba. Man bilim haŋkali puni, Dagbaŋ nam ni leeri shɛm, di chaŋ ti ŋmanila Naawuni nam. Dabili kam mi malila dabisili shɛli n Duuma la Naawuni ni mali li zooi. Di zuɣu man dihimi tabili ni di biɛɣu maa na bi neei, di ni chɛ ka a bi tooi kpuɣi bee mɔni yili kparigu. Nyini. Isma, isi. M ba. Di chɛ ka n ti zaŋ wɔbigu kukolli n-ŋme sooŋga. Isma. Chama! Naa luɣuluɣi ka a to pusinkuli ŋɔ. Yɛma, yiɣisi ʒini. Yiɣisima, wula ka a yɛn ʒi tiŋgbani ni lala? Yiɣisi ʒini kpe, ʒini kpe. Wumma, n tɛha ni ni ʒili ŋɔ a kul bi mi bɛ ni kul yɛn kpuɣi waana tiŋ shɛm luŋ ni kul kpuɣi ka a dihi n-wahi shɛm. A bi mi li, di tuya ni n wuhir a li. N yi bi wuhir a, n ti ʒiya chaŋ laɣingu n ni di shɛm. Di mi tu ka n ni be shɛm ŋɔ maa, ka bia ka a ni be shɛm ŋɔ yi beni niŋgbuna ni ka o mi lan waana tɔŋ kpuɣibu. Ti nya kaman o tuma maa bi pola tuma pam domin o kpuɣi bipola Ka a gba bahi o bɛn be ti nyɛla vaai sisali, chɛ ka a ni ka lundaa maa goligi bɛ niŋ maa ka bɛ na baligi Dagbaŋ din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  Wuhiya pam ka paɣi ka a niŋdi o tuma biɛla saha shɛli bɛ biɛla ka ti di alizama biɛla shɛli ŋɔ maa. bɛ biɛla tɔri saha nam ka a booni maa Tiŋgula Nyama wuhi ni o dabaayi tɔ ti ni ʒiya ŋɔ ti ni dihi waaʒi tiŋ puuni chani ginda. Ti dihi waaʒi And m mi ni Tɔ nyama nyini ti kuli yɛn zani waa kaman maa a lunsi tuma maa ni maŋmaŋ tɔbu yɛn nya a banim mini ni a dabba ni yaannim nya yuya zuɣu ka ni yi maŋmaŋ zuɣu ka a yɛla. tom nyɛ bilichini. Dagbaŋ. Tɔ! Yɛlimaŋli zuŋɔ daba yɛtɔɣa shɛŋa din mi gɔri gindi tiŋ puuni maa. N daa yaan naa n-yɛrila tihi ni mɔri lana ni o daa laɣimmi o bihi o zɔŋ ni ni o tum o kali tuma. Tɔ! Ka daa yɛli Naa Bacham Yoonaa ni o na labimi yiŋa ni o na yɛn zaŋla o nuu pa Beemɔŋ yili zuɣu ka di yaa kuli nyɛ yɛltɔɣa tiŋ puuni ŋumaŋuma ka n yaa yɛltɔɣa ka n zaŋ li paagi a. N-nyɛ a gba ni mali pahigu shɛli lala yɛltɔɣa maa puuni. Wummi na kpiɔŋ yɛltɔɣa. Wummi na chɔɣifu yɛltɔɣa. Daŋ di buɣim. Bia ŋɔ mini di tibisim ŋɔ nyammi kaɣifila tuma. Bia ŋɔ mini di yaa ŋɔ ka bɛ mali kuli ŋɔ ka kana nayili ka a ti yɛli ni gbaŋ lan kuli ti gbubi tiŋgbani maa a zaŋ a nuu pa di zuɣu. Gbaŋ lan maa kuli nti lihi niriba ban be tiŋ maa ni. Tiŋgbani maa ka a bahi yoli maa. Bee tiŋgbani maa ka a labisi nyaaŋa maa. Din ka a nya ka ya ni naa di waana niŋ shɛm maa viɛnyɛla m-bala. Nyamla di jɛrigu jɛrigu. Nyam di ni labisi o mini o ba nyaaŋa, ka ʒi hal pɔhim zuɣu ni nɛhi kpanjɔɣu zuɣu dunia zaa nini ni kpa binshɛɣu ni n-yɛn bi galim ka chɛ n-fie lala yɛtɔɣa ka ya ni di din bala. Bia maa ti lahi niŋ nyɛla chaŋ ti kpaɣi chaŋ ti kpuɣi fom taba. Bia maa ti lahi niŋ maa rabsaɣi n-labiri o kpam yaaŋa yɔɣu. Huwa wa hashibu yihi yoona tima niŋma niŋ yoma yoona. Yo yili giŋgambu naa daa be fan waɣila yoli tɛm naa. A mi a ni nya ni nyɛ shɛli ŋɔ bee? A nya li bee a bi nya li? N sa bɔri ni a bolila wumtin tima Naawuni di so. M bɔri ni m mali wumtin gbɛri sakpana taba. Ʒiya ŋɔ ka a yɛn ni gbaŋ lan kuli ti gubi tiŋgbani maa mali saha yɛn labisila Dagbaŋ na di nyaaŋa maa. Acha! Ti mi yɛn bɔŋɔ ya ŋɔ tiŋgbani ni. Wa! Yɛtɔɣa ŋɔ maa dina kpari wumbu. Di pala binshɛɣu din ni tooi niŋ man ŋun ʒiya ŋɔ naɣila nyaaŋa. Naawuni labisi. Okay. Wa biɛri ni ti kuma.